pa 30 April chaka chino cha 2026 tithokoze tonse timakhala limodzi mpulogalamu imeneyi. Leronso tabwera madzulo ano ndi nkhani imene mchithunzimu imeneyi ndi Amaris Hotel. Pali nkhani ndithu imene yabuka pa nkhani ya hotela imeneyi. Timafuna titakambirana madzulo ano chifukwa ena tikukamba pano ayimisidwe pa ntchito anthu okwanira 11 akuti anthu amene wadanyozera makamaka upangiri umene banki yayikulu mdziko muno ya Reserve idapereka kuti mukamapanga ziganizo zanu tamverani malamulo awo amene tikukuwuzaniwa. Iwo adapitirirabe a pension fund kupitirira ndi chiganizo chogula Amaris Hotel. Ndiye leroli mayina achita kuwerengedwa kapena kuti kuperekedwa mchikalata kuti awawa tayimitsa ntchito alipo okwanira 11. Kuchoka pamenepa ndiye kuti dzulo mkulu mwini wake wa chinthu chimenechi chi Amaris Hotel anapita kukaonekera pamaso pa committee ya parliament, public accounts committee ku parliament, kumene kuiwowo anatero kuti sitikulola kuti mutifunse mafunso pa mbalambanda kuti anthu adziona komanso kutsatira dziko lonse zimene muzitifunsa, chifukwa ife tikudera nkhawa nkhani ya chitetezo chathu pa zimene ifeyo tikhale tikumakambirana. Ndiye sitikufuna kuti mutiyike pa kamera. Ndiye kuti komiti ya park inaona kuti anthu aja akakamira kwambiri anabwerera ndithu. Leronso ndi pamene paoneka kuti komiti imeneyi inalinso ndi mwayi kapena kuti inayitanitsanso National Bank of Malawi kuti afotokozere zina mwa zimene zilipo mu nkhani imeneyi yakagulidwe ka Amaris Hotel. Ndipo akuluakulu kumeneko anakhala ndi nthawi yofunsa kufunsa kanthawi ndithu kuti zidayenda bwanji, komanso at the same time inuyo banki yanuyi ndimene ndithu kudachoka ndalama kulowera makamaka ku aini yace imene akuti Yusuf Investments, aini yace ya hotela imene ya Amaris. Mutatifotokozera kuti 90 billion imene idapita kwa account ya anthu amenewa kodi ilipo yonse kamena idagwira ntchito ina? Timafuna tikhale chithunzithunzi chimenecho. Ndero padatenga maminitsi ndithu nkunena kuti ifeyo ngati National Bank tilibe ulamuliro ofotokoza zimene chifukwa lamulo limaletsa kumafotokozera nkhani za client kuti kodi ndalama zinalowa uko zagwirako ntchito kapena zayenda bwanji. Mutilole funso limenelo tisayankhe. Ndi anatengetsana ndithu kanthawi kufikira kuti 5 minutes break inachitika. Ndipo Bambo Malondera amene ndithu ndi chairperson wa park ananena kuti tateni tifunsane ife mkati muno, inu tulukanikayi panja. Kodi inu mukuona kuti nkhaniyi tichite nayo bwanji fo anthuwa sitingachite progress ngati sakutiuza kuti 90 billion yachokera ku pension fund ndalama imeneyo kodi ilipo kapena ina inagwira ntchito 1000 olo 2000 idachokapo? Akuonetsa kuti sakufuna kuti atiululire, akuti malamulo amaletsa. Ndi after that 5 minutes break ndi pamene amauza kuti takumvani, bwererani. Ndiye kuti muonesetse kuti mutipatse ndandanda wa zimene ife tikufuna ife tikulondoloza bwinobwino 90 billion imeneyo imene idalowa ku account ya Yusuf Investment ilipo kapena idagwirako ntchito fa inuyo banki yanuyo mungathe kudziwa. So timafuna titadziwa kuti mmene mukuzitsatirira nkhanizi, are we progressing pa issue imeneyi kapena tayima pamodzi? Kodi park mkulakwa kuifotokozera madzulo ano mtundu wa Malawi kunena kuti bwanji mungotipatsa ripoti imene ilipo kapena tidikirirebe potengera kuti nkhanizi zikuyenda choncho? Progress ilipo kapena mukuitsatira bwanji mmene inuyo mukusatira ngati nzika ndalama zimene za public zimene anthu amene amapuma pa ntchito amayenera kuti akhale nazo? Mundilole tsopano kuti tiyambe ulendo wathu ndi Malawi Airlines, tikhalanso tikubwera posachedwa pakuti tiyambe kulandira ndemanga zanu live pompano pa Luncha Television. And Moses makandukira ntchito ndi Hobson Kambeta madzulo ano. Bwanji tiuluke limodzi ndi Malawi Airlines.
kampani ya maulendo a ndege ya Malawi Airlines ikudziwitsa makasitomala awo onse kuti kuyambira pa 1 May 2026 kugula matikiti kuzichitika pogwiritsa ntchito njira za digital. Monga gawo la kusintha kumeneku, kulipira kudzalandiridwa kudzera potumiza ndalama ku bank transfer, makina POS mabanki osiyanasiyana omwe alipo ku maofesi athu. Njirazi zomwe zakhazikitsidwa pofuna kuthandiza makasitomala mwachangu komanso pofuna kukhwimitsa chitetezo zizigwirizana ndi njira zina zomwe zilipo kale zogulira matikiti pa intaneti kuphatikizapo tsamba lathu la website komanso pa foni, mogwirizana ndi mmene makampani a ndege pa dziko lonse akusinthira kupita ku njira za digital. Tikulimbikitsa makasitomala onse kuti akonzekere kusintha kumeneku kugwiritsa ntchito njira zolipira za pa intaneti zomwe zilipo. Ogwira ntchito athu ku maofesi ogulitsa ndi ku airport adzakhalapo kuti athandize ndi kutsogolera makasitomala pa nthawi yakusinthaku. Mukafuna kumva zambiri, tumizani email pa customerrelations@malawianairlines.com kapena imbani foni pa 0992 991 097. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Announcement: transition to cashless ticketing. Malawi Airlines would like to inform all valued customers that effective 1st May, all ticket purchases will be conducted exclusively through cashless transactions. As part of this transition, payment will be accepted via bank transfers and POS machines for various banks available at our offices. This measure is designed to streamline our processes, reduce transaction times, and ensure a safer, more secure way of completing bookings. Cashless ticketing will complement our existing online booking platforms, our website, and our mobile application while aligning with global aviation practices that embrace digital payment solutions. We encourage all customers to prepare for this change by making use of the available electronic payment facilities. Our sales and airport staff will be available to guide and assist customers during this transition. For further assistance, please contact our customer service team via customerrelations@malawianairlines.com or call our support line. We remain committed to serving you with dignity, efficiency, and care as we embrace this new chapter. This announcement is brought to you by Malawi Airlines Management. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Our partners tonight, Malawi Airlines, timatero kuti ayi zasintha sinkhani sozija zoti kumakhala ndi cash atokalipira ndege ayi tisiyanitse zinthuzi. Funika kuti muzindikire kuti Malawi Airlines has gone digital, ndiye kuti tiyeni tionetsetse kuti lutsatira bwino lomwe tikafuna kukakwera ndege. Tipitire kuona tsopano kuti kodi ndi ani amene ayambapo kuperekako ndemanga zawo. Ambiri akuimba foni ndiye tiyambe kuti kodi ndi ani. Mwaswera bwanji pala inapa? Ndaswera madzulo bwanji bwana? Ndaswera, tayamba ndi ani madzulo ano? Nyadire zenga mdowa raipura imzimba. Kumzimba nkhani imeneyi ya Amaris Hotel tikusuntha mene mukuitsatira kapena tikadalipadzana? Ine namukufa ine apo tikusidavivisha. Oho. Chokwa chaunena kuti ka vanhu wakubika kuwafumba mafumbo ndo wakugweta. Saizi kumbika chikumbakako. Ivo vilipo ivo, kumaruma kuti kutaisa nyengo, kwe kuzurusha waka. Oho.
kuti ngadi imale kuti samara tione chakunenesco. Chabwino. Ndithu. Tathokoza kwambiri kukhala oyambirira kuimba mukhale lusuko pambana. Naonga somene. Yaonadi. Yeah. Well, kupitira kumva tsopano maganizo anzika iwo ayambapo akufuna taona mathero ankhaniyi kuti tadikira nthawi yayitali ngati mzika ndipo nkofunika kwambiri titakhala ndi chithunzithunzi kuti kodi ingathe mwa mtundu wanji. Chakuno kupitira kumva maganizo anzika tionebe ena kuigogoda kuimba foni. Mwaswera bwanji pa line apa? Yes bwana, mwaswera bwanji? Ndaswera kaya inu. Ndaswera. Dzina lanu kumene mwatiimbira? Ine sendekwanira kuno kumwachi. Kumulanje mukuitsata bwanji nkhani ya Maris Hotel? Ine ndikaliwa mesesa nkhani. Ndikuona kuti kumalo wandale kwambiri chifukwa nkhani yona ndizwa pakanthawi kukambidwa ndalama kukambidwa chimene chikukanira pandi kuti ifane kwaze bwino bwino ndichati. Ine ndikuona kuti ndale zakawapo kwambiri ndale kuti kunoko ndi kumalawi tiri kukuphunzira tikukuziwa kuyambira. Oho. Tathokoza kumulanje kuti mwayiona kuti nkhani tsopano ya Lwandale mukhale ndi usiku opambana madzulo ano. Inenso chimozimozi. Kupitira kumva maganizo anzika ngati simunayitsatire uthenga kuyenda pansipo nkhani yayikulu ndiyoti National Bank ya sinafotokoze pamaso pa komiti imeneyi ya park kuti first tingafotokoze kuti 20 billion ilipobe yonse intact chifukwa malamulo salola. Komanso mwini wake wa hotela imeneyi afuna afunsidwe usati pali kamera anthu asamaone iyayi. Enanso tikunena pano boma line sanchito anthu 11 muitsatira bwanji progress kapena tikubwerera bembuyo pa line pali ndani. Amene wandithu akuvetsera mwachete ndiye kuti achotse tengena. Mwaswera bwanji pa line apo? Hello. Bwana mwaswera bwanji? Ndaswera muli pa Luntha TV live timatero kuti timve maganizo anu kuti kumeneko Kudedza. maganizo anu pa nkhani imene tikukambira nayi tikupita chitsogolo ndi nkhani kapena tikadalipo mpachapadzana. Ine maganizo mwanga kuona ngati kuti nkhani sikunali kugwetsa ntchito kapena kuyimitsa ntchito ayi. Oho. Nkhani inalionera kuti adagula ndani abweze chitucho. Oho. Nkhani imene imafunika sikugwetsa ntchito kapena ayi. Nkhani njoti anthu anada kulawo akudziwana anada kula ndipo ndalama zimene mungu wako hotelo ndalama zimene alandira akuzidziwa ndipo iwonso amene adakulawo ndalama zimene akuzidziwa. Nkhani china yoti achotsaniawo pamene nkhani inali yogolera kuti tengani ndalama zanu kabwezeni uku ndikalongo anoti nkhani tengani ndalama zawonso awa kabwezereni. Tithokoze kudedza kuti tamva maganizo anu kuti boma lisachedwe ndi kumayimitsa anthu ntchito nkhani ndi ndalama zimene zidapita uko. Tikuthokozeni kumva maganizo anu. Kupitira kumva maganizo anzika muti live pa Luntha Television ndi ana amene muli apa. Mwaswera bwanji? Ndaswera kuno mwaswera bwanji. Ayi ndaswera. Timve maganizo anu pa nkhani mukuitsatira bwanji? Nkhani tikuyitsatira ndithu azikuona ngati kuti kumalawi kuno kufidzwa ndi makhala bwanji. Anthu andale lowa kwambiri kuti kutayirira sakuwa palamulo. Kodi andale ali pati pa nkhani? Andale ngona kuti chinthu ichi kuti chigulitsidwe. Imakhala process kuti ena andale amalowamo. Oho. Mwachotsazo manena kuti akulini zamba anabzoka yankhapo naso boma lakalericha. Ndesi pano pasi pano kuti boma lakalero tidakana kuti ayi chinthu ichi chatula 49 billion yatula tisagule. Then atoka mboma akubwera kungopanga process within a few days achipanga value 129 billion. Then chinthu chakapa mu process yolipiridwa ndikumva kuti 90 billion yatuluka kale. Ndenawo ngati maproject ena ndayimisa kuti aizi amapanga boma lakale zimaononga ndalama tayimisa sidakula nchani kuti ichiso chiwononga ndalama tichimitse. Ndiye ngakhale mukutana zamba kuti azayankhepo nkhaniyi tola kuti bwabe mbuyo. Okay. Ya popo si sell forward mufuyo wanoke wapatolo ndamadandira ifanga siya chinthu yakugulisa. Wanda ndalama singati kisutiri ngakwambiri mlandu kwa fiye chinthu yamugulisa ifera kula. Koma akula bwanji chinthu chili chodula. Komanso pali manono kuti chinthu chichimekale
chine public affairs committee akuchika mbirana ena atingasonera makopereka ndi amene apeka ndalamawo ndi amene udafukuzidwa kwambiri apeka ndalamawo apeka chifukwa chani nkhani atakukamba ili ku public affairs committee ipo ndalama kupereka moti tisachedwe ndi use of investment moti tisachedwe ndi use of investment ngati ogulitsa katundu koma kweneyo azankhepo kuti azanene kuti ndalamazo anampasa ndani. Alright. Munga muna kuti so ndalamazo zasala zingati walungapo kapena ndalamazo zilipo. Kwa Malawi kapena kuti anake pension iyo nyina kuti chaka itu cha business chikupanga phindu pale vuto. Chabwino. Koma anzawaja apo Malagala nena kuti chinthuchi chidakha chikupanga profit after 18 years. Ndada ya kubo is viable. Koma so mtengo wadula anachisiya. Alright. Abamene apa process kupitizawa. Mpamene ndona kuti pali mistake. Okay. Apitiliza khali li just imagine khali li ku court. Mwachitala khali ku court ili muviliza kupitira drama chodi anthu ena akudanola nacho akasuma. Ndi nona kuti popo tumena kusa mangidwa anthuwa agalabisa akutaka makhala amene wawo. Kudakhala idea swa. Tikumusena lanu dzina kwa mwatimbira. Ine ndi magauli jere kudwangwa. Mukhale nusiku wapambana kudwangwa. Zomo kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika memu kumachionera Hobson Kambeta akumachijambula bwinobwino kumachionetsa chinajambulidwa kale ndichi kumachita kuzungulira chimecho ndichi Amaris Hotel chimene tikukambirana nkhani yaje National Bank yatseka ukama kuti sikudziwa zoti tikayankhula pano zimenezi ndiye kuti ife implication yake ndiyotani nanga siwe ndi client ndiye kuti ali ndi account ndiye kuti ife tidawuzidwa kuti amene wagula chinthu nanga tsopano ifeyo ndiye kuti musatike maunkama atseka kukama kwawo kuti 90 billion imene idapita komanso idafrizidwa yonse idafrizidwa kapena palikena kache kadachoka atseka kukama kwawo timateronso kuti nanga tsopano pa kamera mwini wache wa chinthu akukana atisakufuna kuti ataonekera makamaka nkumafunsidwa anthu kumamva amene zimakhalira munaona atone jeno ndani mafunsidwa pene paja kumayankha zimenezo kuti chitete chathu sichili bwino achosedwa ena 11 chito mwazilandira bwanji mukuzitsatira bwanji are we progressing timatero kuti ngati mwango tipeza kumene nkhani ndimene mwaswera bwanji ndaswera masobanji bombanga tinakawo andaswera mphiya kuli bwanji kumene kusenga be kusenga petu kuli bwino kaya kuli longo kuli bwanji chauta kuti sungabe kuno ya ndicho kwa basi nkhani yazungulira Amaris Hotel ndi imeneyi mukuitsatira bwanji nkhani idunda khandi kuisatira chiyambi kufika mpaka siku lero choyamba chimene ngambe ukamba ndichonena kuti kumalawi kunoko tikamapanga zinthu zathu timapanga ngati mati kuzizimuka mawu ani makonda kwabwereza chifukwa chani nkhani janamba paka nthawi kufika lero anagulisa amazikotera ali ndani amene amagula anali ndani chimene chikuzembeka mpakana kwamwitana munthu ogulisa kuti ayi ayibwera kuti ufuse mafunso kuti unagulisa bwanji zonse ziyakufuna kuti chiyeresa chabe olo kuitana ngati National Bank kuti ayi na banki ndalama zinagulisa bwanji kumeneko kapena mwina chanje chiliko ayi zopanda ntchito chimene chikufunikira pa ground icho ichi anagulisa ndani awa inu tatenga ni ndalama zimene munagulazo mubweze uku inonso ngati mwini ngongole yawo kuti apanga ziko lizipitirira anthu 11 mwachosa ntchitowo mwache yachedwa kopsa fana nyapanga nthawi yomwe mja akamapempha muja kuti akuti anthuwa ngwaziwa ali muzintchito momwemo achosa ataya anthuwa zonsezi zikachifukwa cha ntimakhani madilezi anthu amene timaziziwa ndale zalowapo alipo wamkulu amene akuzungulira mmene amene akuchedwesa zimene musatero mwadzidzi musamalawe ache makawa umwani wamkulu nakakuchedwesa zimene ngati mumwono ngati mene inenene petsakalekati kufika siku lalero una ikakuzembazemba ndithu watenga jeketi lake walipisa mene mjamu wangozungulira koma siku lake chilumba moja zala zizaoneka ndalama ziyanza anthu amisongo za anthu apa ntchito ukuma anazipangira business kuna azipangira business yo ndani munthu anapindula kupanga business yo ameneyo abwikani abweze ndalamazo koma tikatane munthu amene akugulisa tikatane National Bank so ndalama zinangomvera pa National Bank kadzakani amabanka amakhani malamulo wawo osanga bereki pamene pachoti ziko zizinga kuti akabanki ayi achenjiro chilipo ayi akapachenjiro kulibe ayi apasalijebwesepo andalewa akuziwana andalewa amafuna zitipeperesa atamatipepereseya amphiya awakawatu ziko izi anthu awo atamatipeperese chonde ndikupempherera anthu andali ngati mulimo
kama nongono kama mveka iya wakujeti awaujet atosa kuchulira jeso ila kuti aiya semusachule aiya semusanane mwakuti ai hapo nazimbo tijedwesa papa tabwera nini nkani yenyewe pa ground mwauza mailiza kufuza tatera apa awawa anadenda ndiyawa anadiya apwese ndalama zomwe tikufuna tiku malawi kunoko. Tathokoza bwana Mpia kusengabe kusalima mkhale ndi usiku wapambana. Mweso ndima kunyadia ni kwambiri ntchito yabwino pamene kuchimaka. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kupitira kugwira ntchito limodzi ndi mzanga pa makina Hobson Kambeta chimene akumaonetsapo ndiye chimenecho ndi Amaris Hotel. Chimene chocho ndiye nkhani yake tikukambirana pano. Mukuitsatira bwanji nkhani imwasula bwanji pa line apa? Timafuna kuti titamva mwasula bwanji kapena titole ena mwansanga ni nthawi yathu titole ena mwansanga mwasula bwanji? Network yamba uchita chipongwe mwasula bwanji? Okay, mukayankha phone imachitooneka kuti munthu ayankha. Mwasula bwanji? Hello. Bwana mwasula bwanji? Bwana. Mwasula bwanji? Ndasweratu mutalikirane ndi kanema yanu timabwereza kuti feedback imatipeza. Dzina kumene mwatiimbira mukuitsatira bwanji nkhaniyi? Kondolande kuno achimbetu. Mukuitsatira motani nkhaniyi? Ikiamka motere nkhani zinankhabe bula ziyavutisha Malawi aziziza muvuta nkhani ya malisti ndiyovuta kwambiri. Okay. Ndikubira kugoma la MCP ndikabira ku DPP ndikupezeka kuti ndiyadishatire nkhani zonse zimizona kuti maboma onse alowapo. Maboma onse alowapo? Chifati kaifufuza nkhani imene ndi nkhani yotezekera pataki. Okay. Aka mayanko ya pompa rumana kuti tati fufuze nkhani imene timufufuze munthu amene anagulisha kuti munawabe ndi ndani kapena amene anagula ndi ndani kuti ndirama zinawa mthumba mwa ndani zinachitika matitizizi kokakoka ndipezeka kuti yachiudisa anthu ochita ambiri koma kuti nkhani zinachokera patali tiyasadza anthu amene anandiya ndalama ndi amene anagulisha. Tsono ogulitsa watu akuti nkhanizo zimveka azifunsidwa pa kamera mudziona akuona kuti zimenezo sizoyenera iya chitetezo yawo sichili bwino ndiye zikhala bwanji pene? Ogulitsa awote koza kuna kuti khaya kukana khaya kupiri koma ndoti atifufuze kuti nkhani zimene kuti mapeto ake patatereza nkhani sito zoti ndirama zimene zikatengedwa pati zikuchokera pati zipita kuti kuti awataka kuti abweza amalawi sito kuzoke ndirama zimene zationa. Chodo makala milandu inasema ninakutanga akuti ai kuboma kwa bilioni ndalama kumatama zikabiliziro bali kama ziona. Kuti jamani mbuye mutalika ndi sugar talika kandi chani talika titani ekani zina mukumabweresera amalawi balaini amangokhala udangozibwa kwa terezo osaoneka. Chabwino. Ndi balingani zina zati mafuna kungokonza kuti zithe ziende bwinobwino anthu asadandaule. Itamanzo za maboma zote amalawi azingolira. Mabati. Ndikumva ndipo ndikutsatira ndipo ndikutsatira. Ndi timafuna tingonena kuti balingani zina zake sitifuna kuti amalawi aziziva. Kungokonza zinthu zina zake zona kuti zikunzete zinthu izo zikhale bwinobwino. Kama nkhani ya mali palibe amene analowapo pene pajevino malawi nati amene akulira ndi ndalama ya shuga kandi akuleni palibe analowa munthu anthu akuluakulu ndeze nkhani ziyabwera angaziva anthu osauka kulepera kudziwa tumba atitekeiya chimanga ndeze ziliva zati amali sikati nagulishira palibe omuleti muyo mundira ndimu mumva kuti palibe unalekanayika ku 2000 yati pamali sikati munati muyoka kuchinyunga kandi kuchiribwe mumva kuti palibe analoka po 2000 yati koma ndikakazifufuza tizamva zoti yakuisonko ya malawi inalowa pati chabwino. kungokonza zinthu jauza malawi jauze kuboma pamene akuendesa boma amene timachoda kuendesa boma amene ayiyamba nkhani mene angofufuza bwinobwino kuti amalesi waja ndalama ni ndani analandira ni ndani zitibwerezesa mutu ifa malawi anthu osauka. Kundilande takulemekeza ndikumbuse dzina licha. Zikomo kwambiri. Mukhale ndi usiku wabwino. Pitirira kumva maganizo anzika kupitirira ndi program imeneyi tikunena kuti kumosewala kuti Malawi Airlines ndimene tinawo madzulo ano. Mukafuna kukwera ndege nawo nkhani yolipira kashi inatha. Malawi Airlines yapita digital, let's go
digital. Tipitirire kumva maganizo anzika maswera bwanji pa line apa. Taswera maswera bwanji ma. Ayi ndaswera timatero kuti amadera mwachidule kwambiri ku kasunguko nkhani muitsatira bwanji. Tayibweresanso chifukwa National Bank sinatsegule kukamwa pa nkhani ya 90 billion ngati yonse ikadali chifukwa kuti malamulo salola. At the same time iye mwini wache wachimenechi tikuchiona apachi Chiamariso Hotel akuti pakamera mundifunse kuma pakamera ayi nanga tsopano achosedwa 11 ku pension fund akuti adatayirira mukuzitsatira bwanji. What's your reaction? Timve kwa ino amadera 1 minute yanu yayamba. Mtaza ngati ziko tuwena tumutikako serious nthawi inangi. Pano pa afuna alimbane ndi corruption. Ndiye munthu fina ake akumwitana kuti abwera azipekere umbona akukana kuti kumazondi chambulayi. Ndeti ziti yani. Mayankho akakuzika kalu pamalopa mana panadusa kuti mzachinyengo. Padiso zinthu zachinyengo zochuluka. Nkhani imene ipo ndiona kuti ndalamazo zingobwezedwa. Basi ndalama yonse bwezedwa. Ayonse nawonso anenenso kuti ndalama 90 yonse ilipo. Osena usanenzo kuti zimene zosikunena kunena pa poyera aya tufuna chilungamo chiziwikeka. Ndeta kukhulupirira bwanji kuti akapanga zimenezo. Ndena kazikhala kunchifundo ndi anthu ajamana anagwira kuntchito. Kuti munthu akagwira ntchito pension yake azikamangira chiliza. Pete njonde tiziganizana kungati amalawi. Munthu wake ngati akukana kubwera poyera aya nizo chambulayi. Zachiziwikiro ndi kuti pali zinthu zachinyengo kwambiri. Abanki wonso ngati akukana chilipo ndithu chilipo. Endi nkhani ini iwena ipangidwe ayipange kalondolondo komanso mofasa bwino. Komanso ayang'anise ifunge ndi mwachangu kwambiri amalawi tifuna chilungamo. Anthu kuti akuvutika mdera mutu. Sizoona zoti ndalama zambirimbiri zankhani ngati zimenezo zingoti ayi atiganizire ife anthu uno kwanthu kuvutika kwambiri kuti ndalama imakhaso misonkho yathu. Ndiye akamatero ndi kuti akuti pangisa kuti umphawi uja sono ufike pa umphawi kuti osaziwika bwino kuti umphawi kuti ziloya nawo kuti. Pamene papa ndithu afase bwino bwino apa. ICB aja ayangane bwino bwino apa. Anthu amene ayimisa ntchito aja asanayambe kuti awafufuzenso bwino bwino kuti zinthu zinaenda motani. Kuti makalata anayenda bwanji. Chifukwa ngati munthu wake akukana nditu zinthu zachinyengo zanguzika kuti zachinyengo izi. Pane sipalabisepo chilungamo china chiliyonse. Muganize choncho? Kwambiri kwake. Kuti chinthu cha chilungamo Mr. Magawa akukutana ndibwera musapereke umboni mukakani kapena munganiza kuti ayi nisakaonekere kumaso kwa anthu. Koma ndiyankhule umboni ndikupasani koma wanseli akubisa achani. Chinthu cho ndi cha ndani. Pamenepo tathokoza kwambiri amadera kukasungu wa Wimbe. Mukhale ndi usiku wabwino. Zomwe kwambiri. Pitirira kumva maganizo anzika nthawi yatende kuthamanga. Well, at 7 chikhala ndi break pang'ono komabe tipitirire program. Maswera bwanji? Nasomino kainu. Ndaswera bambo anga ndikuti kumene kudzina. Ayi kuno kumulanje kuno. Tayambira kukamba muja ndikuti mwagwira mfundo yanu ndi iti pa nkhani. Ya. Kudankweza lamba reaction yanu ndi otani. National Bank apo yatseka pakamwa kuti za 90 billion. We don't think kuti we are supposed to say this public for siri malamulo satilola. Komanso awawo ogulitsa hotela mwamva kale dzulo lija kuti pakamera mpaka anthu adzitsatira. No, not that one. Tatifunsani mwina mchipinda chomata. Enanso 11 pano pa imitsidwa ntchito ku pension fund. What's your reaction? Ndinene kuti I think malamulo patsana ndi malamulo okhaokha. Okay. Awa akunena kuti sangane ndi kumulomola. Tingi ngati kapita ku court akapereka umboni ndithu amene yazivulitsirani. Fa malamulo akulola. Malamulo akapereka iwo akati ipita ku court iyi akanena ndithu kuti anthu adatenga ndalama wakuti fa ukapita ndalama kupanga kujama kanena apolisi akakaimitsa akautija. Umbona poli banki ajama bereka. Okay. Ndiye ababa ndabwa kuti zikuvula bwanji kuti wanene kuti ndalama zo zilipo kapena kulibe. Zeni yake awa atinenetsa mola kuitsa. Akana bwanji ukaonekera ndi kamera mmene amalawi yaonekera. Andiwaja because ina mola kwa pano ni samunda munthu obwera aseye uja. Oh mwa.
akakani kuonekera pa kamera sizoona ali pamwamba palamulo ngati anagwirizana kuti aliyense ofusidwa azipita pa pleni apa ife tizimuona atiziva zimene akulankhula iye ni ndani. Dziko langogwiritsa ntchito malamulo iye asapereke pa condition yali ndi komitiyo. Okay. Imuze zochita ife tichita zakuti tipanga zakuti monga mujalaka ni akale acheya aja kuti ifeyo wena obwera iweyo anthu adzamvere. Ani makamera anu dzakhalapo. Attorney general anali pamenepo timamuona. A governor ovuma anali pamenepo timaona akuyankha. Owati moye businessman. Tengupempha nditawa initsala atengezera je tinakambapo mwe mwenye kuti anthu akambakamba nkhani pafuna kuyimiza munthu amene nkhani yake kunkhudza. Kani katsafika kumapero ngati sili kunkhudza amagwizira munthu pantchito pache. Zomafufuza munthu akugwira ntchito sizoona. Okay. Ndithula makawa. Mambo Mkwezalamba kuvisanza tilemekeze kuti madzulo ano munabwera ndipo mwatiunikira kuti zikafika kwa ukhoto kwakafotokoza bwinobwino mukhale ndi usiku wopambana. Siko. Kupitirira kumva maganizo anzika kuchokera kuvisanza talowera mbali tipa line apo mwasula bwanji. Mwasula bwanji. Well, ndikuona tsopano kuti nthawi yakwana. Ni nthawi yoti tipereke ulemu kwa mapartners athu amene wandithu ndi Malawi Airlines. Tikhalanso kusachedwa pomwepa tikubwera. Let's fly together with Malawi Airlines. Kampani ya maulendo a ndege ya Malawi Airlines ikudziwitsa makasitomala awo onse kuti kuyambira pa 1 May 2026 kugula matikiti kuzichitika pogwiritsa ntchito njira za digital. Monga gawo la kusintha kumeneku 1097. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Online booking platforms, our website, and our mobile application while aligning with global aviation practices that embrace digital payment solutions. We encourage all customers to prepare for this change by making use of the available electronic payment facilities. Our sales and airport staff will be available to guide and assist customers during this transition. For further assistance, please contact our customer service team via customerrelations@malawianairlines.com or call our support line. We remain committed to serving you with dignity, efficiency, and care as we embrace this new chapter. This announcement is brought to you by Malawi Airlines Management. Malawi Airlines, from the warm heart of Africa. Tipitirire ndi program yathu imene ndi Malawi Airlines kubwera kufotokoza kuti kadzakubera anthu osamatenga ndalama basi ukalipira ndege masiyanitsa mabwereza kuti masiyanitsa kabaza ni ndege zinthu zizosiyana, so it's gone yapita digital, so tipange zimenezo. Kupitirira ndithu ndi program yathu kuti kodi ndi ndani pa line apa tsopano pa zimene tikukambirana kwa mtsambi 15 kuti tisunthe timalize program yathu kuti nzathu akhoza kubwera konzekera nkhani zimene zikubwera pa 7:30. Kodi apa pali yani mwasula bwanji pa line apa? Mwasula bwanji? Ndaswera bunoga ino. Ayi ndaswera maseko. Zikomo. National Bank yakana kutsegula pakamwa kuti kodi kuli 90 billion ya marisiri komweko kapena padachoka chenje china chache akana kuti ayi malamulo samalola. At the same time taonanso kuti mwini wache wa Marisi Hotel waganiratu kuti zofunsana pa kamera nzopereka chiopsezo kumiyoyo yawo.
anthu 11 achotsa ayimitsidwa ntchito ndi boma kuti simudatsatiretu ku pension fund zimene ife tidakuwuzani ngati Reserve Bank. Muzitsatira bwanji 1 minute yanu yayenda? Tikusuntha kapena tubwerera mbuyo? Sikoma kwambiri. China chilichonse chikakhala kuti ndi chapagulu chimakhala ndi mutu wake. Okay. Ndipo uyu mwene wake wa Malestiyu ali ndi ufulu onena kuti nkhani iti kakambire kumadimba. Kusakapezeke wina aliyense kumeneko tikankhala tokha-tokhafe amene ngati aja tiwadziwa a public affairs aja. Ndiye umenewo ndiye democracy imene tidayifuna 1993. Tisakakamize? Kuti pakakhala atolankhani. Tsono ena afunsa kuti nanga ena aja attorney general akafunsidwa kumeneko. Nanga wawa akoma bwanji? Asati kukoma ndi ufulu. Chabwino. Ineyo ngati wina wakandidulira semani ku koti. Masuku ano kuli ufulu kuti nkhani yanga sindifuneka khale mu holo kuti gulu likamve. Koma tikakhale nkachipinda komata. Tikakambirane mene muja 1 by 1. Koma ndili ndi ufuluso oti kakhale poyera ngati mmene muja timaonera ku area filimu ja. Okay. Ndiye ngati mwini wako hotelo wanena kuti nkhani pasakhala atolankhani tingukhala inuyo ndine pali bwino chifukwa atikafunsana pa zimene zilipo m'mapepala chifukwa atikafunsa za mutu mwawo zinthu zili papepala. Ndiyetera kuti padachitika izi inu mdapanga bwanji atikafotokozera. Ndiye ngati akuona onena kuti boma lachotsa anthu ntchito monga mmene mukambiramo kuti anthu 11 kaya 10 chilipo chifukwa siwachotsayi ukowo angowayimitsa kuti ayamba wafufuza chifukwa ngati ine ndimveka fungo lakuba pamalo siwoti angofikira kuti inu yochitira kuterani koma andiyimitsekaye afufuze ngati ndipezeke kuti katundu uja ineyo ndagwiritsako ntchito mopanda lamulo kapena mophwanya lamulo. Malamulo samatero kuti amene mchotseni ngoononga koma apopo sadachotse angowayimitsa kuyedzeka bakhalanikaye apa tione umumu alowe mu maoditi atawerengera kuti zidayenda bwanji. Then naona ngati kuti nkhani imeneyi muja ankatero kuti amayizamba ndi amene akufunika chifukwa nkhani idambika kuye musipi kapena kuti Rosa Alliance. Yapapa yangochita maululuka chifukwa choti aja amapanga zinthu mobisa ndiye awo adapanga zinthu moonetsera. Ndiye pangokhala nongati kuti boma la DPP limene layamba kuti agule chinthu chicha. Ili ndi chinthu chicha choka kuye musipi. Ndiye mpovuta azamba tidaona akunena kuti ngati nkhani ili ku court ndibwerera njiso kumeneko. Kukufunika be court ndi malamulo amene alipo akawaone unena kuti munthu uyu zidachitika ndi ziti. Komeneyo naona ngati ineyo ngati munthu kusiya za malamulo chifukwa pali malamulo ndi umunthu. Malamulo amatsata anthu koma anthuwo ali ndi umunthu. Ndiye adakakhala ngati kuti azamba ali ndi umunthu osatengera za malamulo. Adakamba apito amene kuja kuti akaone kuti anzawo ajaso awaone kuti ayambira pati kapena kuti ayenda bwanji pito chitsogolo. Ine naona ngati kuti nkhani zimene zizi zilekeka ye malamulo apo koma mwa umunthu azamba anafunika atapita akakumane ndi akunyumba amalamulo aja akuluakulu. Ine naona choncho. Masekanzi chabe amaseko chifukwa mwavomera inu pano kuti akhoza kukambirana kaya kudimba kukamba za mwini wake wa hotelo ndi park. Tsopano mukayima mu nsapato mwa komiti ya park amalawi mmene mukuwaganizira angakhulupirire ripoti lakumbali kuti amakambirana kudimba uko basi abweretsa kuno mukuwaona bwanji amalawi? Ndikuze nicho chisanafike point yoti ndikambe nkhani imeneyi ndidali timakamvera milandu kwathu kuno kukasungu ku court kwa magistrate. Padali wa amewina anagwiririra tsikana. Musapange choncho. Ndiyankhule ndinene kuti mmene ndifuna nkhani imeneyi ndilumikize kumene kuko. Ndiye adarero nena kuti tonse tili mu court apa afuna balawe nkhani ya mwana. Ndiye tikupemphani nonse amene muli muno mutuluke kayi
tikambe nkhani yake iti tikambe nkhani iyi chiopa kuti mwana uja angamachite dzinjenje kuona nkhope za wanthu zakulu. Ndiye uyuyu nwake wa hotelo ngati wanena kuti musakhala atola nkhani tikhale mnyumba momata mpokwanira kaya asamumilize kuti atola nkhani akakhalepo koma no chimene chituluke mnyumbamo ngakhala atanena ukamadwazika matenda iweyo katuluka mmene mujamo anthu ena amakufuza zili bwanji kumene kuti anthu adwalika ndithu chimene akambirane mmene mumu chidziwika ku dziko anthu lokwakatola nkhani wata pandokhalako alemba ndithu chifukwa adapulika first committee aja amene ayitenga nkhani ija ayipatsira atola nkhani tathokoza idziwa tathokoza Maseko mukhale ndosokopambana zikoma kwambiri zikoma wali kupitira kumva maganizo anzika timatero kuti amenewa anatero kuti ayi ngakhale kudimba atha kukambirana ndiye timati mmene tikuwadziwira Malawi mdziko muno sitikuyika paki pa moto kuti makambirana anji kumeneko amwaswera bwanji pala inapa ndaswera bwana lanu dzina kumene mwatiimbira kuna mitete ku bwana Dyson timve maganizo anu. What's your reaction tukamba nkhani ya Amaris Hotel zimezi kuchitika? Ine amaganizo anga ngakuti nkhani ya Amaris ngathayi imene idadziwika kuti padachitika chinyengo ndalama za anthu ogwira ntchito mboma zitapezeka kuti zasooneka mati zabedwa eno ake aludikira aluvutika kuno kumudzi umakuluvutika kuti kodi ife tikhoza kuchita motani ndeti pano iwo aja ngati aboma adziwe kuti ndalama apapa zidabedwa ndipo ndamazanzanu ake ndipo ndokosolo lame adadutsa ndalama ku banki ukatipira iwo aja awo watani aluwadziwa ndipo anthu amatenga ndalama kumana niweyo nwake Amarisiyo aludziwika ndiye chizinthuso zomwe timapapasira ndikuti boma luchitika chibwana malamulo amakhala tsogolo mphamvu pambuyo kandi orani koma chilongosoko chimafunikira dziko lathu lino lidaliona kuti limatengera malamulo m'manja chifukwa nkhani ngati zizi ni nkhani zazikulu ndalama zimene zinaita biliyoni sindalama imasewera ndipo adakha munthu ogwira adagwidwa naba nkhuku bwanji pano patinene kuti ali kundende koma nkhukuyo nyama 100 kamene ma 1000 ochepa pamene nyama biliyoni mola atenga akhale serious pa nkhani ngati imene iyo koma uloti umangokhweta ndiye ngakhale uyoyo mnwaka Amaris ane uli ine singaonekere poyera umboni ofunika kusedi kambirani ine anaona kuti uyoyo ngokula adatsatsa koma ni chinthu chachikulu iwaja munthu janga adatsatsa malonda adagulitsa khani nanaona kuti uyo adagulitsayo adatenga ndawo pitsa kwa mnwaka Amaris anthu amene ona amene anafunika uwanina kapena kuti uwamanga pankhani yoma sasadika orero nimuzori ndali ziwowapo kwambiri ndiye nkhani zimachutsa ndali zimapezeka kuti zononga dziko mbiri zino za Malawi zikhala mbiri zokhazokoza anzathu akamamba maiko ena muona kuti kuma ku Malawi kuti chichitika chiyani tsono anthu adapita ku sukulu ndipo chilungamo chidziwa kuti chili apa nkumazungulira iwoleyo ngati alipo ngati alukano kuti apa anafunika kumumanga amene akakambire ku khoti chifukwa chachitacho nchibwana ndamazo anu ake kunoka aluvutika umati kuti nyakugwira ntchitoanji pamene munthuyo adakhala nthawi yachitali alugwira ntchito mboma tsono anthu autenga mwina zaka 5 asalandire pension yawo kodi munthu azisiye ndalama ase ndalama zake osadya chimene chichi nchibwana chimene chocho ndalama zake munthu kufunika amuvati ndezisi zofunika tomakhweta abatirere anthu alosera nawo ndi anthu aludziwana ngakhala kuti ayazamba ndani nkhani yonena kuti uyadadutsa ndalama wakagula chinthucho kodi ndani polo kumbali utendera kumbali wena adakana wena adarere ayi ufunika 40 biliyoni ayi 30 biliyoni wena apeka na inteka wena hadi mchekuti amenewo na amene adadutsa ndalama ndi amene anthu anafunika wadani kuti wogwira nawo ntchito kuti izizi zisachitike tsono mmalayi muno tidazoyera kuti zinthu zochepa koma mazonga upita momwe mongopanga appointment ya zinthu mene zilili ndiye naona maganizo anga anafunika wanena kuti uyoyo auchira mwana pa munthu sachita mwana mboma ni munthu amene sangachita mwana mboma banja zimathekuta auchenda apitani takatengani mene kokabwirapo chiuletsetsa mtenga munthu amene nchabe paudera boma ameneyo ndiye kuti dziko lukhanga lupepuka maganizo anga na ameneyo tithokoze kumva maganizo anu kuna mitete tikumbuse mdzina lija ine ndi Daniel Dyson mokhale ndosokopambana zikomo amene ndithu tsindika kuti
tsono amene akuchedwetsa boma chinthu chachikulu osangomanga bwanji akayankhire court. Kupitirira kumva maganizo anzika nthawi yathu yatha komabe tili ndi about 2 minutes tione kuti ni ndani pa line. Mwaswera bwanji? Bambo anga ndaswera. Tafika kuti madzulo ano dzina lanu? Mukuitsatira bwanji kudedzako nkhani ya Maris Hotel ni momwe zinthu zikuyendera? Sitili serious. Nafuso langa nkumana uje chifanya mfulu umakala kwa tangamo kakuma nosauga kutilibu. Aga da kalamu ngori ababa alipenda ama alipijani. Sanga da bila kukoti aruwankani kumaka jambura utani. Sana mwafona aliba lindala kumajiro saka ukabange. Nuri umarani weni. Kazi kale serious. Ngalama zitanizazimu. Ndala manzazi wose mujira nazo zose wera tezi kale serious chabaye nditu ngalumira nduma ngandika rwankana jambule basi uyo salide sondala urai ni bangela uriyayi kagala wika kunasa chabaye tatokoza kudeza bambo anga mukhalendo sokopambana ezikomo. Well, let's take the last caller in this program kuti ni ndani. Mwaswera bwanji madzulo ano? Bas ndio kuti timalize choncho. Bas program ticheke aliya musacheka ungasana yake nanga ife munatiesa kutoke chabwino nditiesa wao. Mwaswera bwanji? Ino mukhale omaliza bambo anga dzina ndi ndani kumene mwatiimbira mukuitsatira bwanji nkhani? Joseph Karimu kuno kumulaje boda. Nkhani ya Maris Hotel ndi imeneyi muyimaliza bwanji? Ine kumaliza kwanga ndikuona kuti nkhani izi za zokubandira maboma zikuoneka kuti zimavuta. Chilungamo boma limaziwa kuti awawa chilungamo chake ndi kumama kuna kuti azapeleka kwa anthu osauka zivutika nazo nkhani. Nde panopa ndikuona kuti anakhala kuti munthu anaba nkhuku nezi apolisi ata yokhatu yaduka kumulanje umeneko bwana Kalimu ngati sindolabwetsa ati akadakhala kuti munthu adaba nkhuku apolisi kalekale bwezera kugwira ntchito yawo, koma apapa zikuoneka kuti mwina akufinyika ndi amphawi kulankhula kwa iwo ndi amalawi ena mpulogalamu ino tapeza zimenezi chifukwa ena akuti tsono ndi chuchitika njani munthu adzithawa kamera. Mufunseni imene yafunsiridwa anthu ena ndi amodzi okha amene anena kuti pali ufulu akhoza kafunsiridwa ngakhale kudimba basi nkumfusafusa nkubwera nazo pagulu kuti izi zimene tazipeza. Ndeti matero kuti ena akudandaulabe kuti nkhani ikuchedwa kodi nanga awo amene akanika kufotokoza za malamulo awo aku banki kuti ifeyo sitingafotokoze kodi iwo ndizoonadi kapena pamafunika kuti pakhale njira ina yoti afotokoze ndithu. Nkhani yonseyi ili m'manja mwa committee ya Public Account Committee ija ya nyumba ya malamulo yolondoloza nkhani za chuma. Nchifukwa chake timatero kuti ifeyo pano tizibweretsa nkhani izi tizikambirana mmene zayendera. Pakachilikanso china chilichonse ndiye kuti ndi lolemba limene tingakumane kukambirana nkhani yoteroyo lunthatu simayangula kanthu. Olankhula ni nzika lolemba lachiwiri komanso lachinayi ngati lero. Mawa ndi holiday. Tifunire zabwino zonse pamene tili kupita kutchuti. Nithokoze mzanga pa makina amene ndi Hobson Kambeta amene wagwira ntchito yonseyi. Tithokozenso Malawi Airlines kuti akhala nafe mpulogalamu ino. Ine ndi Moses Magawa. Stand by for our news at 7:30. Mukhale ndi usiku wopambana mwakoma nonse. Bye bye.